One move. Mais contratempo. Mais vous n'avez plus de balles. Mais eux ne le savent pas. Menos contratempo. Et là, il a tout foutu en l'air. Je... Quando o assunto é ação. Son of a bitch must pay. É para levar muito a sério. Tout est sous contrôle. Pas mal, non? It's on the reflexes. Tripla, ação, mais ou menos à séria. De 25 a 27 de agosto às 21h45, no TVCine Action. E depois disponível em TVCine Plus.